Ami khan sob bi age te moi pratna kuri nishina, sob ke declare kuribo dia nishina, Isor laga dharmikta manu ekta ase, hoi na nohoi? Ami khan kuntu din Jisu ke receive kuri loise, kuntu din ami khan salvation paise, etu din te ami khan Isor laga bacha hoi jaise. Kiman jon Isor laga bacha ase, ekbar hat uthai sabi to. Kuntu din apni salvation paise, etu din te apni Isor laga bacha ekta hoi jaise. Hoile bi ami khan bishi learn kuri ase Bible para ki Isor to ami khan ke chutu bacha ekta thakibo dibole mon nai. Isor to ami khan ke dangor hoi kena matured ekta chokra, ekta chokri hobo dibole mon ja laga ami khan sob bi, moi bar bar repeat nokoribo tate, hoile bi ami khan sob bi etu area te bujibole parise, aru etu area te ami khan khara kuri ase, koina biswas kuri ase. Etu nishina ami khan bishi rasta para spiritual development, ami khan atma te age jabole laga bi bishi rasta para ami khan ke atma te age loi jai. Aru spiritual development, ami khan spiritual growth, ami khan la atma namia bi, atma phale age naja bi bishi rasta para ami khan ke rukhabole pare. To ami aji etu khan olop sabole mon jai ase, kuntu para ami khan ke rukhai ase, kuntu para ami khan ke age loi jabole pare ase, ekta topic loi kena kuribole mon jai ase. Hoile bi etu naja age te ami ekta duita scripture sai ase. Romans chapter 8 verse 16. Romans 8 verse 16 te koise, pavitra atma kuntu Isor para dise, itu para ami khan la atma logo mili kena ami khan ke janibo de ki ami khan Isor la bacha ase koina. Hoi na nohoi? Ami khan pavitra atma kita ami khan la bitor te ahe, ami khan tu feeling para moi Isor la bacha ase feeling nakuri to, mohan jane, moi jani ase, moi jani ase, moi jani ase, ami Isor la bacha ase koina. Kun para ase itu? Pavitra atma para ase. Pavitra atma para apni la atma te witness di ase ki Isor la bacha ase koina. To yete ami khan children koina itu verse te children koina ase. Itu bacha tu ki ase koile tu itu Greek te ami khan itu Greek word te translate kurise koile tu teknon koi. Teknon matlab tu chutu bacha ekta. Matlab tu Jisu la pehchan tu ami khan ke dise, ami khan Isor la bacha ekta ase. Hoile bi ami khan ita bi matured hua nai. Hoile bi nijor pra eku bi possess kora nai ita bi. Ita mohan biswas pra eku bi possess kora nai. Matlab ekta bacha apni la mohan tu bacha inga tu hua nai, hoile bi apni khan baba ama hoi kena thaka tu ekta bacha apni la pet pra ama la pet pra ola piche te tai nijor tai biswas pra alag alag hoi. Apni laga bacha ase. For example, moi la maiki moi jun la bacha ase koile to, Menka to aro Wasinle laga bacha ase koina jani ase apni khan. Hoile bi tai nijor tai la biswas pa tai eku hasil kora nai ita bi. Ita bi bacha ase chutu. Khali moi la nam pra hi, moi la maiki moi jun la nam pra hi, tai moi jun la bacha ase koina sob manu jane. Itu nishina, itu verse te bacha koa to, khali by birth, salvation pa piche te apni Isor laga bacha ase koina khali pehchan tu itu ase. Apni nijor apni la biswas pa apni ita bi eku bi hasil kuribo para nai de. Itu children tu itu ase. Romans chapter 8 verse 14 te enika koise, kiman jon bi Isor la atma pra ami khan ke lead kure, itu khan to Isor la, they are the sons of God koise, sons and daughters bi koi to, chokra bi chokri bi koi. Matlab to yete sons koa to itu to Greek word, Greek la bhasha pra koa to huios koi. Huios koa matlab to, itu matlab to matured hoise. Matured hoise. Itya to tai itu mohan la bacha to chutu thakise, moi jun la bacha to, for example, chutu ekta thakise. Hoile bi tai dangor, dangor, dangor hoi jam, sabole moi nishina, sabole moi la maiki nishina, adat bi moi la adat nishina, aro kam bi moi la kam nishina. Olop bacha khan to dangor hoile to enika hoi to na. Itu nishina, itu yete to matured sons and daughters. Matlab to kun kun Isor la atma pra mohan ke age te loi jai na, ami khan ke hikai, ami khan atma pra mohan ke lead kore, itu khan to Isor laga dangor bacha, sons and daughters, matlab matured hoi ja khan ke itu huios itu koi ase. Matlab to Isor to ami khan ke bacha thakibo dibole mon nai, hoile bi tai nishina hobo dibole mon. Biswas te bi tai nishina dangor hobo dibole mon, manu ke morom kura te bi tai nishina dangor hobo dibole mon, sob te ami khan ke tai nishina hobo dibole mon thake. Matlab to bacha thakile kitia bi itu mohan naparibo, hoile bi ami khan dangor, dangor, dangor hoi kena tai la tai nishina hobo para laga itu ami khan ke ekta hobo dibole mon jai ase koise. Amen. Kun bi bacha thakibole mon nai to. Sob manu dangor hobo, kunba bacha thakibole mon jaise class 5 te forever karne. Nohoi to, sob manu dangor, dangor, dangor hoi kena ami khan bi nijor la biswas pra kiba ekta kuribo para la to kuribole mon jai to. Isor la kotha te biswas thaki na. Itu nishina apni salvation pa piche te apni Jisu la naam te tai la pehchan loi kena bacha ekta ase. Hoile bi Isor pra koise, kun kun tai laga atma pra, sabi, ami khan salvation pa piche te na, sob manu experience kori na thakibo de to. Kuntu din apni Jisu ke receive korise, apni la life Jisu ke dise, apni excitement te thake to na. Aro apni biswas kuribole, phat biswas kuribole pare. Manu opor te pratna kuribole, man, josh para pratna kuribo pare. Jisu la kotha manu ke kobole bi josh para kuribo pare to. Itu time te ami khan kitia bacha thake, Isor para tai la ungli para ami khan ke loi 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 kena kote jabo lage, tai para ami khan ke loi kena jai de. Hoile bi enika situation ekta ahe ki Isor para ami khan nijor ami khan la faith te develop kuribo dibole mon jai. Tai ke biswas kor, tai para loi kena beran hoi kena, tai ke biswas kori kena, tai la kotha huni kena, tai la kotha te ami khan la biswas to develop kuribo dibole mon jai. To ami khan spiritual growth, ami khan la atma te age jabole tai la awaz hunibole bishi important ase de. Nijor para tai la awaz hunibo, manu ke depend nokoribo hoi. Ami khan la pastors khan ami khan opor te pratna kuri de. Ami khan la pastors ami khan la opor te kotha rakhi de. Hoi, itu Isor para tahan mohan la opor te rakhi di kena ase. Hoile bi itu to mohan la pastor para mohan ke koi thake to. Tai ami khan karne biswas rakhi dibo naparibo. Tai ami khan la opor te pratna kuri dibo hoile biswas to apni nijor apni para hi develop kuribo lage. Itu nishina ami khan spiritual growth age jabole ami khan la biswas to nijor para Isor la awaz huni kena develop kuribole bishi important ase. Hoi na nohoi? Ami khan church la world, etia tu moi la topic te ase de. Moi kun kun ghumai ase, moi etia para sabo de, dhamali kuri ase. Amen. Isor la atma ami khan la bitor te thakile koile ami khan kile Isor la kotha to receive kuribo to. Hoile ami khan kita aman Isor la kotha to shut kuri rakhi loi, ahile bi wapas lagi kena wapas jabo. Satan, itu parables of sower te ki koise, Isor para tai la kotha to lagaise, chiria para ahi kena loi jaise, matlab to Satan para itu kotha to loi jai, aru tai itu eku bi fasal harvest kuribole napare koise. To aji ami yate spiritual growth te the real kind of faith koina ase, the real kind of faith. Apni laga atma te apni age hobole, atma te apni age spiritual growth hobole, kuntu biswas to apni cholai ase, etu bishi important ase. Kuntu biswas te apni khara ase, bishi important ase etu. Kile koile etu biswas para he apni la spiritual growth to age loi jabole la ase. Etu bi ekta rasta ase. Faith, biswas to. Ami khan church te na bishi confusion thake. Ami khan kuntu biswas thik berai ase, kobole bi napare kitaba to. Ami khan la Bible te, ami khan la life te tinta category laga biswas ase de. Three kinds of faith. Three kinds of faith. Bhal pa hunibi de church. Three kinds of faith. First faith tu general faith koi. General faith. General faith matlab tu Isor para tai laga kotha te ki dikhai dise, tai la kotha para ki koi dise, itu ke general faith koi. Itu sob karne. Tai la kotha te ki dikhai di kena ase, tai la kotha te ki likhi di kena ase, tai la kotha para ki di di kena ase, itu ke general faith koi. Itu sob karne. Matlab tu, Jisu Krista para cross te muria para apni ke salvation dise, itu kun karne ase? Sob karne ase. Jisu Krista para cross te mar kha para apni changai paise, itu kun karne ase? Sob karne ase, Bible te likhi kena ase. Itu ke general faith koi, sob karne faith. Aro number 2 tu ase specific faith. Itu specific faith koile tu khali apni nimite. Bible te tu likha nai. Bible te tu clearly likha nai. Hoile bi Isor para khali apni nimite apni ke koise. For example, apni maiki kun ke shadi kuribo? Itu Bible te likhi kena ase. Menka to Wasin leke shadi kuribo. Iman chapter te likhi kena nai to. Nohole apni kuntu college te puribo, apni kuntu business shuru kuribo, apni kuntu ministry start kuribo, Bible te likhi kena nai to. Hoile bi apni Isor logot relationship thaka time te, apni Isor logot rishta rakhia time te, Isor para apni la mon te dali dibo, apni ke kotha kuribo, aru apni etu hunibo pari kena, apni etu biswas te age jai ke etu ke specific faith koi. Khali apni nimite, dusra manu nimite nohoi. General faith tu sob karne ase, tai la kotha te ki likhi di kena ase, sob karne ase. Hoile bi specific faith tu khali apni nimite. Khali apni karne hi Isor para apni ke koa la. Hoile bi etu bi out of personal relationship with him. Etu ase. Aro number 3 to, aji moi etu bishi etu te moi focus kuribole ase. Number 3 to ase koile presumptuous faith. Presumptuous faith tu ki ase koile apni nijor apni para biswas ola laga. Isor la kotha te tu likhia nai. Isor para apni ke mon te kotha kuria nai. Hoile bi apni nijor apni para enika ase na ki? Moi etu kurile thik hobo na ki? Moi etu kurise koile, moi, apni nijor apni la biswas te khara kore apni. Matlab, Isor la biswas te khara kora nai, Isor la kotha te khara kora nai. Apni nijor apni la biswas te enika ase na ki koina apni age jai ja laga. Bishi ami khan laga spiritual growth te etu para hinder kore, presumptuous faith para. Etu ke real faith nokoi, etu ke to ami khan presumptuous faith koi. Nijor laga biswas apni nijor apni para etu ase na ki koina ola laga. Bishi Christian manu khan etu te phasi kena ase de. Bishi Christian manu khan etu presumptuous faith te tahan Isor para koise na ki bhabna kuri kena nijor laga faith te age jabo aru eni karne disappointed hoi jai. Tahan tu kuri ase, tahan bhabna kuri tu hosa Isor para koise na ki koina age jabo, itu nohoise koile tahan Isor ke bia pai, manu sob ke bia pai kena jai. Itu para tahan laga spiritual growth tu hinder kore. Kile koile tahan sahi biswas te khara kura nai. Tahan thik faith te khara nakura karne itu enika hoi jai. For example, ekta presumptuous faith laga, apni nijor apni la biswas la ekta example kobo de. Ami khan church te, especially enka Spirit of Faith Church, Faith Harvest Church, mohan alag alag ki ki church ite charismatic churches khan bishi ase ami khan ite Nagaland te. Alag alag churches bishi, Isor la kotha koa la churches, Isor la kotha te khara kora la churches bishi ase. Tate manu khan ki kore? Tate manu khan faith laga bare te iman hunibo. Biswas la bare te iman hunibo, tahan ki kuribo piche te? Tahan nijor tahan la biswas te, moi itu maiki ke, moi la maiki hobo karne moi claim kuri ase Jisu la naam te. Moi itu mota ke, moi la mota hobo karne moi claim kuri ase Jisu la naam te. Tai kiman bi claim kuribole ase, kuribo paribo. Hoile bi Isor para apni ke koise na koa nai, itu important ase to. Hoile manu khan ki kore, "I can do all things through Christ who strengthens me." Moi Jisu Krista dwara sob paribo kobo, utu maiki to moi la maiki hobo Jisu la naam te, Jisu la naam te. Utu mota to moi la mota hobo Jisu la naam te. No. Apni kiman claim kuribole pare, hoile bi Isor para utu manu laga mon te ki ase, itu ke honor kuribo. Isor tu apni para claim kuri ase, apni para utu maiki ke claim kuri ase, itu mota ke claim kuri ase, Isor tu joborjosti itu maiki ani kena apni ke nadibo. Itu maiki la mon te ki ase, itu mota la mon te ki ase, tai la ichha tu ki ase, Isor tu honor kuribo. Aro bishi manu ki kore, nijor para biswas kore, aya, Isor para utu maiki ke claim kuribole moi ke di ase neki? Itu ke moi presumptuous faith koi ase de. Apni nijor apni la bhabna para jai na apni, aro apni jai na itu manu ke propose kuribo. Itu manu para no koile to hoise. Pura disappointment. Isor ke blame kuribo. Na, Isor ke blame kuribo. Nohole bi apni manu ke blame kuribo. Tai moi ke ite pimples thaka para moi ke no koise neki? Moi thik nalaga para moi ke no koise neki? Kun ke blame kuri na berai ase? Apni nijor apni la biswas thik thaka nai to. That is presumptuous faith. Isor para apni ke koise na koa nai? Itu maiki to apni la hobo, itu maiki to apni la hobole ase, apni ke Isor para apni atma te dise na dia nai? Itu bishi important ase, church. Hallelujah. Kiba paise nai? Na moi topic change kuri dibo? Paise na? Itu ke presumptuous faith koi to. Karne bishi important ase, apni kuntu faith te apni stand kuri ase. Isor para apni ke kotha te koi kena ase na, na Isor para apni ke personally, specifically apni ke koise. Itu apni bishi important ase de. Itu karne itu faith te manu khan operate kuribole napara, tahan la spiritual discernment bishi komti hoi jai. Nijor la faith te operate kura karne. Kitia kitia ami khan prosperity la bare te kotha kobo? Isor para ami khan ke unnati te bera bole ami khan ke dishe koise. Isor para ami khan ke prosper hobi koise. Kunba manu te ki kuribo? Moi Jisu la naam te 10ta ghor claim kuri ase. Moi Jisu la naam te pasta ghor claim kuri ase. Isor para apni ke koise na koa nai, itu important ase to. Isor para tai kotha te tu clearly likhi kena ase ki unnati tu apni ke dibo koise. Hoile bi apni ke Isor para personally pasta gari dibo koise, 10ta ghor dibo koise. Tai unnati tu ami khan ke dibo koise, hoile bi apni la relationship, out of that relationship, apni Isor ke pratna te bisara time te, Isor ke apni biswas para bisara time te, tai la kotha te apni time spend kura time te, Isor para apni ke personally apni ke la mon te, apni la atma te gusai dise, duita ghor mangibi, pasta ghor mangibi, duita gari mangibi. Unless you hear from God, apni la biswas nohoi etu tu. Matlab, Isor la biswas nohoi. Apni nijor apni la biswas para mangi ase. Aru etu kitia bi nohobo. Isor tu tai la character, out of his character tai kam nokoribo de. Bishi manu ki kore ami khan, Isor la promises tu claim kuribole mon jai, hoile bi Isor la tarika para nohoi, hoile bi nijor la tarika para Isor ke kam kuribo dibole mon jai. Moi 24 years howa pichete moi ke duita gari lage. Moi 25 years howa pichete moi shadi kuribole mon jai ase. You have a desire, hoile bi apni shadi kuribole, apni ke dibole to Isor para apni la mon te dhali dise na dhali dia nai, etu bishi important ase. Aru ami khan la spiritual development etu te ase de. Kuntu din apni Isor la kotha bhal para huni kena clear huni start hoi jabo na church. That is the indication of your spiritual development. Apni Isor para apni ke lead kura start hoi jai. Isor la atma para apni ke lead kura start hoi jai. Aru etu hisab te apni operate kore tai la biswas te. Etu time te hi apni Isor laga, apni la atma te age jai thaka la ekta sign ase. Amen. Amen. Abraham tu tai la baba la ghor charise to. Mohan ekbar Genesis chapter 12 verse 1 to 5 sabo. Genesis chapter 12 verse 1 to 5 te enika koise, Isor pra Abraham ke apni laga baba la ghor chari kena apni ulabi. Aro apni ula piche te moi pra apni ke kuntu dibole ase, etu dibo enika koise. Abraham tu tai nijor tai la mon te Moi tu olabo lagi ase baba la ghor chari kena. Moi bhabna kura to Isor para moi ke bahar te olabo dibole mon jai ase. Tai la khushi khushi tai la baba la ghor chari kena ola nai Abraham to. Ki koise Bible te? Isor para Abraham ke instruction dise koise. Etu Bible te to moikhan clearly puri ase. Hoile bi poila to Abraham to Isor logo relationship thaki kena, Isor logo rishta thaki kena, Isor para Abraham ke apni la baba la ghor chari kena ulabi koise. Juntu time te tai Isor la awaz hunise, Isor para tai ke ulabi koise, tai tu eku nadikhe age te ki hobole ase. Age te ki ahi ase eku nadikhe. Hoile bi tai ki kurise? Tai biswas para tai Isor para tai ke koise, chari kena olaise. To Isor para tai ke tai la jaga dise. Amen. Ami khan bishi manu tu Isor la awaz narukhi kena khushi khushi, especially ami khan Nagaland te bishi etu face kuri thake. Isor la kotha tu hunia nai. Hoile bi nijor la ghor chari kena olai jai. Isor para tai ke koa nai. Hoile bi tai nijor tai la ministry shuru kuri bole berai. Isor para tai la mon di kotha koa nai. Hoile bi tai etu business shuru kuri bole berai. Isor para tai ke etu kam te patha nai. Hoile bi tai etu kam kuri bole shuru kuri bole mon jai. Aro ki kore? Tai Isor la awaz nahuni kena tai nijor tai la bhabna te etu biswas ase ola koina tai jabo lage koina etu biswas para tai olabo, etu happen nohoi. Isor para apni la, moikhan sob la opor te life te calling ekta, ete kiman jon bi bohi ase, kun kun Jisu ke apni life dise, sob la opor te ekta calling ase. Ekta purpose ase Isor para moikhan karne. Hoile bi etu purpose to apni kot jabo lage, ki kuribo lage, ministry shuru kuribo lage, business shuru kuribo lage, sob to apni specific instruction paise na pa nai? Hoi, Bible te to likha nai de, napabo apni ke etu kura la. Hoile bi Isor para apni ke atma te etu time te apni ke thik right time te apni ke awaz dibo. Aro etu apni awaz huna piche te age jabo. Bishi manu mission field te jai to. Bishi manu mission field te jai, nijor la mission field start kore. Hoile bi tahan etu mission field olop sal piche te, olop mohina piche te bon hoi jai. Kile koile Isor para tai ke anugrah dia nai to. Isor para tai ke abhishek kura nai ministry start kuribole. Isor para tai ke business start kuribole abhishek dia nai. Isor para tai ke etu kam te job jabole tai ke abhishek kura nai. Hoile bi tai ki kore, tai nijor tai jabole mon thaka para tai la ichha hisab te tai etu job te jabole kore, etu kam kuribole kore, aro Isor ke tahan ke modot kuri dibo koi. Hoile bi etu hisab te Isor tu enika kam nokore. First apni hunibo, Abraham bi first Isor la hunise. Isor para tai la atma te koise, jabi koise. Isor para tai ke jabi koise, etu piche te tai etu instruction te obedience para tai kitia jaise, tai achieve hoise tu tai la destiny te. Same aji bi Isor tu etu ase. Isor tu tai la character change kura nai de. He is the same God yesterday, today and forever. Tai poila Abraham ke kinika kuri thakise, itya bi ami khan ke enika kuri ase. Hoile bi manu khan tu selfish hoi jai. Nijor la desire tu etu execute kuribo karne Isor laga faith cholabole mon jai. Hoile bi Isor tu enika kam kuribole naparibo. Amen. Nagaland te ekta trend ase. Short term Bible school. Example, moikhan la yate Bible school thakia nishina. Nohoile bi Nagaland te bishi jaga te short term Bible school thake. Especially faith laga bare te. Biswas la bare te iman tahan ke hikai, tahan over josh te ahi jai. Bible school jabo, 3 mohina, 4 mohina piche te tahan Bible school jabo. Aro tahan iman josh te tahan la emotions te move hoi jai. Tahan ki kore? Moi tu pastor kuribo, Bible school khotom kuribo, tahan khushi khushi tahan pastor kuribo, moi apostle kuribo, moi evangelist kuribo. Hoile bi kotha to ase, Isor para apni ke koise na koa nai. Etu calling to Isor para apni ke dise to. Yate Bible school te kiman jon ase, sob manu pastor hobole naparibo. Etu Bible school apni kiman puri thakile sob manu evangelist hobole naparibo. Kunba tu Bible school khotom kurina business bi shuru kore to. Kunba tu Bible school khotom kurina manu la under te bi kam kore, office te nohoile bi kunba ministry te kam kore. Unless Isor para apni ke specific calling itu ase, apni pastor hobo, apni ke itu anugrah na de to apni step nokoribo lage. Spiritual maturity tu tate ase de. Spiritual maturity tu Isor para apni ki koise, itu te hi apni obedience para apni age ulabole la ase. Enika hoise koile apni la opor te anugrah thakibo. Apni pastor hobo koile apni pastor kuribo paribo. Apni minister hobo koile apni la ministry shuru kura apni ekdam ministry tu dangor hobo. Kile koile Isor para apni ke anugrah dise to. Hoile ami khan Nagaland te ki kore? Business tu tai khushi khushi khulibole mon jai. Tai la nijor la business shuru kore, tai la nijor la kam shuru kore, Isor la awaz nahuni kena. Aro kita fail hobo, aya, moi la biswas tu thik kura nai na yo. Na Isor tu moi la, Isor ke blame kura shuru hoi jai. Aro Isor ke biya pai jai. Manu ke biya pai jai, offend hoi jai tahan. Aro inia kurina tahan la spiritual growth tu tahan hinder kore. Apni la ki calling thakile bi apni first Isor para apni ke koise na koa nai, itu bishi important ase. Bishi manu America te jabole mon jai na. America te bishi manu jabole mon jai. Jabi, eku nohoi. Rhema Bible School America te bishi jabole mon jai, jabi. Bishi manu School of Supernatural Bethel te jabole mon jai, jabi. Bishi manu Singapore te jaina kam kuribole mon jai. Bishi manu Dubai te jaina kam kuribole mon jai. Dubai te jaina puribole mon jai. No problem. Kot jabole mon jai ase, apni la khushi ase. Hoile apni Isor para apni ke koishe na koa nai, etu ase important to. Isor para apni ke jabi koishe Abraham nishina. Isor para apni la mon te tate jabi koishe na koa nai, etu bishi important ase. Kile koile Isor para apni ke pathai ase koile to apni la kharcha bi Isor para uthabo. Amen. Isor para apni ke USA te pathai ase, Isor para apni ke Singapore te pathai ase, Isor para apni ke Dubai te pathai ase koile, apni ki lage sob tai para dibo. Poisa lage tai para dibo. Manu la influence lage tai para dibo. Apni manu la connection lage sob tai para dibo. Hoile bi apni nijor pathai ase koile na, apni nijor apni karne kharcha kuribo lagibo. Bishi manu US te jabole mon jai, jai kena aro ek din 2 mohina te wapas ahi jai. Kile koile Isor para tahan ke patha nai to. Bishi manu Nepal te jabole mon jai. Jai na tate ministry shuru kuribole mon jai. Nepal la manu khan yate ahi na ministry shuru kuribole mon jai. Bhutan te jai na ministry shuru kuribole mon jai. Isor para apni ke pathaishe na patha nai? Isor para apni ke pathaishe koile apni la kharcha sob tai uthabo. A to Z sob tai uthabo. Hoile bi apni nijor apni jabole mon jai ase koile, apni nijor apni la kharcha kuribo lagibo. Etu karne Isor laga awaz hunibole bishi important ase. Amen. Amen. Ami khan la spiritual maturity tu na, ami khan la atma te ami khan age ja tu na, Isor la awaz apni clearly hunibo pare ase na para nai, etu discern kore de. Aro apni Isor la awaz hunia bi na bishi important ase de, bishi important ase. Kitiaba tu na Satan bi ami khan ke awaz diye to, ami khan ke bhabna diye to. Etu discern kuribole to apni spiritual, Isor la kotha janibo lage. Isor para apni ki koi ase, etu tu tai la kotha te mile ase na mila nai, etu bi sabo lage de ami khan. Isor para moi ke koishe ola koina apni direct jai na kurile nohobo. Moikhan la pastors khan ase, moikhan la leaders khan ase, tahan ke sort kuribi apni confusion ase koile, tahan ke modot lobi. Aro ketia bi apni Isor laga das khan, Isor la manu, prayer warriors khan bisare Nagaland te, prayer center te jaina bisare, prophecy iman bisare moikhan Nagaland te manu khan. Church te jaise koile to, moi bi enika thakise to ekbar to. Prayer center jaise koile na, etu pastor para moi ke clear cut aina nishina dikhi ase ho. Moikhan enka buhi khai jai aro Isor para apni ki koise moi la bare te. Bishi moikhan prophecy bishi han kore. Prophecy tu galti nai. Bible te koise ami khan prophecy la gift tu lobo lage koise. Prophecy tu eku galti nai de. Hoile bi kun kun para hoile bi apni la opor te prophesy kura time te apni la mon te already Isor para di kena thaka tu mile ase na mila nai, etu ase de. Apni la opor te prophecy kura tu na notun nahibo, kotha nahibo. Apni tu Singapore jabole ase, apni tu America jabole ase nahibo. Isor para apni la mon te apni Singapore jabo koise, apni la mon te itu ase, itu manu para apni la opor te prophesy kura itu milibo apni. Tai para itu confirmation apni ke dibo, notun kotha nahibo. Hoile ami khan ki kore, notun revelation iman bisare. Seminars after seminars, Bible school after Bible school, revival meeting, sob prophecy bisari thake. Nijor para Isor para ami khan nijor para tai ke bisari kena tai la spiritual discernment. Kitiaba ami khan sure kuribole napara time te prophecy kuri kena ami khan ke confirmation de. Apni Isor la kotha bhal para hunibo pare ase nai? Itu apni la spiritual maturity discern kore de. Amen. Amen. Continue kuribo aro. Peter to pani te beraise. Peter to pani opor te beraise na, sob manu jane ase. Kiman jon pani opor te berabo paribo? Naparibo. Nai, moi biswas para moi berabo. Biswas para moi berabo. Nai, naparibo, apni dubi kena mori jabo. Peter kila pani te berabole parise, tai awaz hunise, "Come." Tai Isor para tai ke "Come" koina hunise, itu piche te hi tai itu te biswas kuri kena tai theng ulai kena pani te beraise. Apni aji Isor para apni nodi te buhi kena Isor para apni "Come" nokoile bi apni biswas para uthi kena beraile apni dubi kena mori jabo. Peter to mas bishi paise to, ami khan la pastor para bishi para ami khan ke koise, tai mas dangor marise. Tai rat bhar eku pa nai koise Peter to. Hoile bi tai next morning te Jisu para tai ke jai kena utu gada te olop maribi koise. Peter para, jodi Peter para, moi ja kale bi eku pa nai, hoile moi bhabna to, tate olop deep te jai kena marise koile pabo naki, tai jaile napabole thakise. Hoile bi tai Isor para tai ke jabi koina hunia rhema word koi tu ye. Bible te tu likha nai, hoile bi rhema word, "Come, go." Isor ami khan ke rhema word de. Ami khan la mon te, ami khan la spirit te, ami khan laga bhabna te tai para rhema word de. Itu time te apni itu Isor la kotha dhuri kena tai para koise, itu te biswas kuri na apni jai kena mas marile mas to pabo. Peter to enika paise, ami khan sob bi jani ase. Specific instruction paise tai. "U tate jai na, u tate maribi," koise. Specifically tai ye koise. Andrew, James khan, alag disciples kun ke bi koa nai, khali Peter ke koise, specifically jai na tate maribi koise. To tai itu te kotha te biswas kuri na, tai ketia jai na marise, paise. Amen. Itu nishina apni, yate kiman jon bi ama khan shadi hoi ja, ama khan ase, ekbar hath uthai, shadi hoi ja khan, shadi hoi ja khan, kiman jon? Sob manu biswas ase na, apni khan ashish ekta maiki ase koina biswas ase nai? Biswas thaka khan ekbar uthai to. Sob manu bi apni biswas ase ki apni to ekta ama hobole, ekta ama hobole, ekta shadi shuda maiki to apni ashish ase koina jani ase na? Hoile apni khan Jisu Krista ke pregnant kuribole paribo? Mary nishina, itu Mary nishina apni Jisu Krista ke apni bukhibo paribo? Naparibo to. Nai, nai, moi biswas pra aji moi fasting kuri ase 40 days, moi biswas pra Jisu nishina ekta bukhibo aro. Itu ke presumptuous faith koi. Apni nijor apni la biswas. Mary to ki hoise, unless you hear from God. Mary to tai buhi thakise, angel pra ahi kena, apni to sob maiki opor te sob te ashish thaka wala ase, apni to Jisu Krista ke pet te bukhibo de koina tai ke rhema word dise. Specific instruction dise to apni Jisu ke bukhibo koise. To ketia tai etu instruction paise, Mary pra koise, "Thik ase, moi biswas kuri ase, moi bukhibo." Ketia tai etu biswas te khara kurise, Jisu bukhi jaise to. Hoile ajikali to ami khan etu kuribole naparibo to. Kile koile Isor pra ami khan ke specific instruction dia nai to. Moikhan sob bi ashish ama khan ase, yate shadi shuda khan. Hoile apni Jisu Krista ke pregnant kuribole naparibo, Jisu Krista bukhibole naparibo Mary nishina. Kile koile angel pra apni ke ahi kena specifically apni ke bukhibo koa nai to. Hoile apni, moi kile etu khan example dia ase koile, kuntu hosa la biswas ase, kuntu apni la bhabna la biswas ase, etu olop differentiate kuri di ase de. Hosa la biswas to Bible te ki koi na ase, aru Isor pra apni la atma te ki koi di ase, etu hosa la biswas ase. Hoile bi apni Isor ke tai laga character pra bahar te kam kuribi koa ase koile, etu to apni nijor apni laga bhabna la biswas, presumptuous faith. Etu ke fake faith bi koi, misa misi la biswas bi koi. Etu bishi important ase. Satan tu na ekdam dangor manipulator ekta ase. Apni la bhabna logo enika khile na Satan tu. Kuntu misa laga biswas ase, etu ke hosa la biswas nishina apni la suku pra dikhibole de. Apni la bhabna, mon te etu bhabna kuribole de. Hoi, apni Isor ke biswas kuri ase, thik ase. Hoile bi apni bi etu important ase ki apni tai logo relationship to, tai logo rishta to bhal ekta rakhi kena, aro tai pra ki koi ase, etu te apni khara kura, etu ami khan spiritual growth to tate hoi. Moi Isor ke biswas kuri ase koina moi sob kuribo pare, etu bi nohoi to. Hoi na nohoi? Amen. Kiba paise nai? Apni khan kiba pa nai koile online khan ke di dibo de moi. Old Testament te ekta raja thakise, King Uzziah. Sob manu bi etu la story tu jani thakibo. King Uzziah to Isor pra tai ke tai la opor te iman dangor ashish rakhi dise ki Israel la army khan sob bi ashish hoise koise. Aro tai la life te iman blessing hoise, iman ashish hoise Israel te. To tai ki hoise, tai la life te iman bishi blessing hoise, olop sal piche te tai phutani hoi jaise. Sabi de, pride, phutani tu na spiritual growth la hindrance ekta ase, phutani. Apni kitia phutani hoi jai na, apni la spiritual life, apni age jabole, apni laga atma te age jabole block kuri loi. To ki hoise, tai iman phutani hoise ki tai manu ke bi hisab nathaka hoi jaise. Kuntu kam khali priest pra kuribole la authorize ase, kuntu kam khali pujari kuribo pare, itu kam tai jai kena kurise. Itu incense to agarbatti kobo na ki, moi iman sure nai, hoile bi itu worship kore na moikhan temple te. To itu incense to khali pujari, khali priest khan pra hi Isor ke worship kuribo para la thakia to, Uzziah to ita to ki hoise, tai iman phutani hoi jaise. Isor pra tai ke tai la life te iman ashish dise, tai phutani hoi jai kena, moi jai kena kurile bi eku nohoi koina, tai jai kena itu incense to tai nijor tai pra Isor ke worship kura shuru hoi jaise. To tai ki hoise, leprosy tai ke lagise. Itu leprosy bimar tai ke lagise, aru itu leprosy bimar te hi tai muri jaise. Manu la suku osor te tu hoise koile tu thik kura nishina ase nohoi. Pujari pra kurile bi Isor ke sevai kuri ase. King pra jai kena kurile bi Isor ke worship kuri ase. Eki ase nohoi, kile king tu murise? Manu la suku te tu thik thakia nishina ase na. Hoile bi Isor la age te tu phutani ase. Kile koile Isor pra specifically koise, itu tu khali pujari khan pra paribo de koise. To Uzziah tu tai iman phutani hoi jaise ki tai jai kena Isor la kam, Isor pra kuntu khali pujari khan ke kuribo dise, tai kurise to. Isor pra bishi manu ke business te mati ase. Apni to full time business te ase. Apni full time NPSC, UPSC exam dibi. Hoile bi bishi manu, "Nai, nai, nai, moi pastor kuribo." Phutani hoi jai to, "Nai, nai, nai, moi pastor koribo. Moi kile moi evangelist koribo? Kile moi jai nai church te pulpit te khara koribo?" Isor para apni ke specifically instruction dise na dia nai? Isor para apni ke koise na koa nai ki apni pastor hobole ase koina? Isor para apni ke koise na koa nai ki apni evangelist hobole ase koina? Kunba to Isor para tahan ke jai na business te, Isor para tahan ke church te matise. Isor ke tahan ke full time matise. Isor para tahan ke kam kuribole church te matise. Hoile tahan, "Nai, nai, moi business hi kuribo. Moi business te hi moi la anugrah ase. Business te hi moi ashish ase. Moi business hi kuribo." Etu manu la, Isor la age te etu phutani ase to. Kuntu apni ke kuribi koise, etu hi kuribi apni. Etu para age na jabi. Isor para mohan la upor te leaders rakhise, leader para ki kore, etu te hi apni tai ke honor kurina, nohole bi tai la etu te hi apni, tai ki pare, tai ke hi rakhi dibi. Isor para apni ki kuribi koise, apni kuntu area te apni ke seva kuribi koise, apni ke business kuribi koise, apni ke church te jai na alag alag department te kam, kuntu department te kam kuribi koise, etu te hi apni jai na focus kuribi. Alag te Isor na matia la jaga te na jabi. Kile koile Isor la age te etu to pride ase. Etu to apni ekdam phutani kura la Isor la age te ekta ase. Amen. Ami khan la spiritual, ami khan la atma age te jabole na pride, phutani hoi ja to sobse dangor hindrance ekta ase de. Apni phutani hoise koile na apni la suku la, atma la suku bon hoi jai. Apni nedekhe, clearly nedekhe, Isor apni eku te mati kena ase. Hoile bi deri hoa nai. Apni Isor age te humble kuribi. Isor, moi apni ki koi, etu hi kobo. Moi apni ke bisaribo. Moi apni la awaz hunibo. Aro ketia apni by faith para Isor logot jabo, tai apni ke kotha koribo. Amen. Mohan, sometimes mohan phutani, when we talk about pride, mohan ketia phutani la kotha kore, bishi manu ki kore, ase, mohan la church te bi ase de, ase, Faith Circle la church te ase. Word Based Church te enika manu bi ase. Iman phutani hoi jai, tahan ki koi, "I can do all things through Christ who strengthens me." Moi Jisu Krista para moi ke takat dia tak to moi sob paribo. No. You cannot do all things unless God calls you. Apni sob na paribo. In fact, etu "I can do all things through Christ," etu Philippians te Paul para koa to, tai la situation aru tai la circumstances hisab te koise. Manu para tai ke iman maribole khetaise, Jewish khan para tai ke khetaise, Romans khan para tai ke khetaise, tai ke persecute korise. Tai etu time te koise, manu para enika moi la life te kuri thakile, moi Jisu Krista la takat dwara moi etu khan sob jitibo para la koise. Tai la circumstances ki ase etu te koise. Dusra te etu context to alag ase. Hoile man ki kore, moi sob paribo. Moi business bi kuribole paribo, moi etu time te pastor bi kuribole paribo. No. You cannot do all things unless God calls you to do. Isor para apni specifically nokoa tak to apni sob kuribole na paribo. Hoile ami khan ki kore, phutani hoi jai. Moi sob paribo, Jisu Isor la naam te sob paribo, na paribo, sob bi na paribo. Unless Isor para apni ke nokoa tak, nokuri dia tak. Mark chapter 16, verse 17 to 18. Etu Satan kheta la, etu prayer center te Satan kheta bole bishi bar shuru kore. Etu nai, manu khan bhabna kore, etu koise koile Satan polai jabo bhabna kore. Hoile bi Satan to apni kun ase etu sai na polabole ase to. Apni Isor la adhikar ase na, etu ase to na. To ki hoise ete? Jisu para koise, kun kun biswasi manu ase, etu khan osor te etu sign to ahibo koise. Tahan sap uthaile tahan ke, sap para tahan ke kamrile bi tahan namoribo, poison khaile bi tahan namoribo koise. Hoile bi etu verse te Isor para enika koise, doesn't mean apni jai kena sap bisari kena sap chubi koa nai to. Apni poison bisari kena apni poison khabi koa nai to Jisu para ete. Apni Isor laga ichha kuri kena berai thaka time te, apni Isor laga ichha kuri kena kam kuri thaka time te, jodi sap para apni ke kamrile bi apni namoribo koa ase etu. Apni Isor laga ichha kuri kena berai thaka time te, apni Isor laga kam kurina berai thaka time te, apni poison khabo parile apni namoribo koa ase etu. Hoile manu khan ki kore? Pagla manu internet te borta ase. Isor la naam te poison khabo, sap loi kena Isor la, no, etu tu foolishness ase, etu ke presumptuous faith koi. Ete ase. For example, mohan Acts chapter 18 te, Paul tu island of Malta te, tai ki kore, tai ship rukhi kena thaka time te, tai jui jolai thake. To jui jola time te, tai jui te khuri dhali bole, dhali time te, ekta sap ulai kena tai ke kamre to. Hoi na nohoi, tai Isor la ichha kuri kena berai time te, Isor la gospel preach kurina berai thaka time te. Hoile manu khan bhabna korise, Paul tu muri jabo bhabna korisile, mura nai. Kile koile Isor la ichha thakise tai namori bole. Ami khan Sadhu Sundar Singh jane na sob manu na, tai Christian hoa time te tai la baba para tai ke poison dise to. Tai la baba para tai ke poison khilaise, nijor la baba para tai ke poison khilaise, hoile mura nai. Kile koile tai Isor la ichha kuri thakise to. Isor to etu hi koi ase. Hoile ami khan ki kore, bishi bhag to ami khan nijor laga biswas te ami khan eku nohoi wala, moi sap khai na manu ke dikhabo, muribo apni. Moi poison khai na manu ke dikhabo, muribo. Kile koile Isor para kuribi koa nai to apni ke. Hoi na nohoi? Bishi bhag tu na ami khan laga presumptuous faith tu, etu misa misi laga biswas tu, nijor laga bhabna laga biswas tu, nijor laga feelings laga biswas tu na, hosa nishina dikhi de. Age te moi koa nishina, ekjon ekjon ke claim kuri na berai thake. Ekta, etu moi bishi bar koise, aro ek bar koi dibo. Ekta Bible school te, etu mohan la Spirit of Faith Bible School nishina ekta thakise. Ekdam biswas la bare di Isor la kotha hodai din, hodai din tahan ke Isor la kotha koi na berai thakise. To ekta maiki to, sorry, ekta chokra to ekta maiki ke dikhise tai. To etu maiki ke dikhi na tai na, etu maiki ke bhal pai jaise tai. To tai ki koise, next din te ahi kena etu maiki ke side te matise, enka kurina koise, "Isor pra moi ke sapna te apni tu moi la maiki hobo," koise. "Aro moi jani ki logo ministry kuribo koina Isor pra moi ke sapna dikhaise," koise. To etu maiki pra ki koise, "Thik ase, moi jai na moi la mota ke hudi kena apni ke kobo," koise. Manu khan ki laga dimag, moi la mota ke hudi kena tai ke kobo koise. Matlab to Isor pra hosa bi tai la ase koile tai maiki to shadi shuda nahobole thakise to. Hoile tai nijor tai mon, etu maiki ke bhoi morom lagi ja pra, ita to tai tala ki ki Satan bi ami khan ke sapna dibo pare, hoi na nohoi? Satan pra apni ke sapna di maiki dikha khan sob to apni la maiki hoise koile apni maiki 10ta bi thakibo. Hoile Satan pra apni ke sapna di, tai etu ki koise, tai Satan pra nijor la bhabna pra, nijor la bhabna pra bi sapna ahe to. Din ti mohan ki kuri thake, bishi bhabna kuri thake, etu sapna di ahe kitiaba tu na. To etu maiki ahishe kola tai sapna tu, etu hosa real story ase de. To tai jai na maiki ke koise, "Isor pra apni moi la maiki hobo, aro moi jani ki logo ministry kuribo," koise. Maiki pra, "Moi moi la mota ke hudi kena khobor dibo," koise. To etu presumptuous faith ase. Etu Isor la nohoi. Isor pra apni ke dise koile tu hosa pra bi dibo. Aro na adhikar chola tu na moi kobo de apni ke. Apni Jisu la naam te moi etu maiki ke claim kuri ase, etu mota ke claim kuri ase. Isor pra adhikar dia tu na, ami khan ke adhikar dia tu Satan la upor te adhikar dise, bimar la upor te adhikar dise, Satan la kam upor te adhikar dise, aro Satan la ki ki bia kam ase, apni la circumstances, apni la situation upor te adhikar dia la ase, manu la upor te adhikar dia nai. Isor pra manu la upor te kun ke bi adhikar dia nai, khali tai hi adhikar ase ami khan la life te. Manu pra manu la life te adhikar dia nai. The authority is only given to you over your circumstances. Apni nijor apni Satan la upor te jitibo para la adhikar dise, manu la upor te dia nai de. To etu karne bishi careful hobo lage. Bhabna to ahibo. Ki ki la bhabna ahibo, apni janibo lage etu Isor pra. Apni la spirit ase to, Holy Spirit apni ke kobole. Apni ke Holy Spirit pra kobo to, etu thik ase. Apni etu sign kuribole ase, sign kuri lobi. Kitiaba to ami khan kiba kibi contract khan manu logo business kuribole time te Pavitra Atma pra apni ke mon bitor te peace de na, kuri lobi. Hoile Pavitra Atma pra apni ke peace dia nai, nakuribi. Apni spiritual maturity tu etu hi jane de. Apni Isor laga Atma pra apni ke lead kura tu na, apni laga age te moi Bible verse dia nishina, Isor laga Atma pra apni la atma te witness de, apni la Isor la bacha ase koina. Etu nishina apni ki ki kam hoile bi, Isor la Atma pra apni ke witness dibo. Thik ase, thik nai. Apni etu leading tu thik jai thakile apni spiritual growth tu hoi ase. Aro ini shadi shuda la kothai kuri ase, aro ekbar koi dibo ekta. Kun kun Benny Hinn la story jane, tai kinga tai la maiki ke log paise? Sob manu jani ase na, sob ekjone hath uthaise. Etu bishi alag thakise Benny Hinn. Hoile bi bishi manu na Benny Hinn pra tai la maiki kinga log paise. Sob manu na chokra chokri khan yate apni khan shadi kuribole la umar hoise koile etu hunibi de. Benny Hinn la life te kinika hoise, etu same expect kore. Benny Hinn tu tai la life te kinga tai la maiki log kurise koile moi kobo de. Hunibo nai? Excitement na sob manu. Kinika tai la maiki log paise koile, tai Benny Hinn to etu maiki la baba la conference ekta te jai kena kotha koise tai. To etu din tai jai kena tai la baba la conference te kotha kura first time tai la maiki ke dikhise. To Isor pra tai la mota, Benny Hinn la mon te etu dhali dise, etu hi apni la maiki hobo koina tai la spirit te dhali dise. To tai etia to Isor ke sign mangise. Thik ase, etu maiki hi moi la wife hobole ase koile to, moi etu jaga chari kena naja age te airport te etu maiki pra tai la nijor la hath pra biscuit banai kena ani ke moi ke dile to, moi hosa bi apni pra etu maiki moi karne ase koina janibo koise. To tai airport te jani hosa bi etu maiki aise. Moi la hath pra moi biscuit banaise de koina tai ke dise. Hosa pra bi dise to, Isor pra tai ke sign dise to. Tai nijor tai la hath pra biscuit banaise koina tai ke dise. To etu time te Benny Hinn confirm hoise ki etu moi la maiki ase koina. Hoile manu khan ki kore, etu manu la experience huna piche chokra chokri khan, nohole shadi hobole umar khan, sob manu etu same kind of experience hi Isor moi ke bi enekai hobo dibo lage. Moi tu maiki tu moi Isor para moi ke dia nishina ase. Next Wednesday, next Sunday tai red kapra lagai na ahile, etu moi la maiki ase. Nohoile bi, moikhan signs bisare tu moikhan Isor laga spiritual maturity, Isor para moikhan ke atma te ki koi ase, etu nohoi kena, moi la maiki ke sought kura time te, moi la maiki ke bisara time te, moi eku sign manga nai. Taila chuli khata hobo dibi la nai. Isor moi ke peace dise. Peace di kena moi olop din pratna kurise, moi tai ke jai kena approach kurise, taila mon te bi etu thakise. Amen. To kunba maiki khan to, utu mota to Isor para moi ke dia nishina ase. Next Sunday to taila right side phale watch lagai na ahile etu moi la maiki hobo, mota hobo. Bishi manu enika alag manu la experience khan, alag manu la testimonies khan huni kena, tahan bi etu same expect kure Isor laga para. Hoile bi Isor para to apni ke alag leading dia ase to. Ki jane, 4 saal para apni la maiki ekta apni la osor te bohi thaka tu Isor para 4 saal para apni ke etu ase, etu ase, etu ase koi ase bi pare. Etu mota apni la osor te bohi thaka tu 4 saal para apni ke etu ase, etu ase koi ase bi pare. Hoile apni tu ekdam spectacular, achanak para heaven khulibo, taila naam akas te likhi kena olabo. Apni enika likhi thakile napabo. Isor para sob manu ke leading alag alag diye to. Aru etu spiritual maturity to apni etu Isor la awaz hunibo pare na, etu Isor para apni ki koi ase apni etu dhuribo pare na, apni la spiritual maturity tu depend kuri ase. Amen. Amen. Isor para ami khan sob ke alag alag tarika para lead kuri de church. Etu karne apni Bible te general faith likhi na thaka to sob manu jani ase. Apni la spiritual growth to na church, apni atma te dangor howa to na, apni Isor la scripture kiman jani ase etu para nohoi. Apni etu te obey kuri ase na kuri nai, etu hi ase apni la spiritual maturity to. Isor apni la seminar after seminar, church after church, ministry after ministry, alag alag jaga te jabole mon jai tahan. Bishi manu enika jai na, notun notun revelation iman pabo. Hoile bi tahan to etu apply nokuri to tahan life te same thake tahan. Spiritual immaturity. Tahan atma te dangor nohoi. Hoile apni juntu din apni Isor para apni kotha koi na, etu kotha to apni taila spirit para discern kura start kuri to, apni manu ke bia pabole la situation bi nahibo. Manu para apni la opor te ki ki bia kuri thakile bi situation bi nahibo. Ami khan la church te bi enika situation ase. Bishi manu to church to tahan karne to na restaurant nishina ase. Tahan ki lobole mon jabo loi thakibo, tahan karne thik thaka to thik thakibo. Hoile bi olop kiba hoise koile tahan offend hoi jai, bia pai jai. Aya, pastor to kile iman offering uthai thake ho? Pastor para preach kura to moi alchi bi lage, moi ghumabole mon jai. Nohole bi pastor to kile etu lagai nai, khali etu lagai thake. Pastor to manu ke bhal bhabi kotha nokore. Aya, etu brother Menka to sabi to, sob ke handshake kurina aise, moi punchole time te wapas jai jaise. Satan para ami khan ke etu diye to, aru tahan ki kore, offend hoi jai kena, bia pai jai kena, ministry after ministry, ekta church te, tahan tu na ekdam perfect leadership bisare. Utu church te jaile to, etu church, etu la pastor tu moi ke bhal pa thakibo na ki. Utu church te jabo, etu church la pastor tu moi ke bhal pa welcome kuribo na ki. Olop din thakia piche te aru etu shuru hoi jai, aru tahan la mon te. Kile koile tahan yate same happen hoi kena jaise, tate bi same happen hobo to. Kile koile tahan etu offend ase. Tahan spiritual, tahan handicap ase. Tahan bhabna kore church change korise koile, ministry change hoise koile, job change korise koile, business change korise koile, Naga manu tu business change korile expert ase. Moi bank te kam kore, moi ekta story kobo de. Manu loan lobole aise. Bishi manu loan lobole ahe. Loan mohan kita loan laga, mohan la madam khan para inspection kuribole jabo, tahan restaurant thakibo. Tahan restaurant la picture loi kena ahibo, restaurant na. To 3-4 mohina piche te loan pai jai. Loan pai kena aro last etu inspection jai, aro ekbar loan pa piche te. Loan pai kena jai kena thakise koile tahan la restaurant to grocery store hoi kena thake. Tahan bhabna kore, manu khan thik thak etu jaga te business hoise koile, nai, nai, moi grocery store khurile to tate to eku baki nakhabo na ki manu, tate eku loss nohobo na ki ko, aro tate jabo, tate bi loss khabo. Job te bi enika ase, bishi manu job te unstable thake, etu nishina, etu nishina. Church te bi bishi manu etu nishina, etu nishina thake. Tahan bhabna kore sob te alag jaga te perfectly. No, no one is perfect. Khali Jisu hi perfect ase. Hoile bi ami khan manu laga life te, manu la flaws dikhia piche te bi, moi la maiki moi jun shadi kura piche te, shadi shuda manu khan sob janibo. Moi la maiki moi jun shadi kura piche te, tai la weakness moi dikhe to, tai la shortcomings moi dikhe to, tai bi moi la dikhi thake. Dikhibole ase, kun bi perfect nai. Hoile bi in spite of all these things, apni mon bia napabo. Apni in spite of all these things, apni Satan ke time nadibo. Hoile bi apni kobo, moi Isor apni ke biswas kuri ase, moi Isor apni ke biswas kuri ase, Isor apni ke biswas kuri ase. Manu para apni ke kiba ekta bia kuri ase, apni ke chukli mari kena berai ase, Isor ke rakhi dibi. Apni to tai ke morom kuribi, God kind of love te tai ke morom kuribi, feelings olai kena morom kuribi koa nai. Ekdam morom kurile mon jai jai kena morom, no, enika nahibo. Only by faith, God kind of love. Tai kinga kuri thakile moi tai ke eni morom kuribo. Moi tai ke eni honor kuribo. Leadership khan bi Kunba leadership tu corrupted bi thake. Moi mohan la church te tu kun bi enika dikha nai mohan la leadership te. Hoile bi kunba leadership tu corrupted leadership bi thake to. Etu prophet Eli nishina. Prophet Eli aru tai la chokra khan tu bishi corrupted thakishe to. Tai la chokra khan tu Isor laga temple osor te bi prostitutes khan logot bia kam kuri thakishe to. Hoile bi Isor pra enika situation te bi prophet Samuel ke tate rakhishe to. Hoile prophet Samuel to, "Aya, moi laga master iman bia ase, moi manu ke ki ki koi na berabo, manu ke chukli mari kena berabo." Isor pra na apni aru mohan ke, mohan la leader ke expose kurile calling dia nai de. Tai laga opor te ki bia ase, tai laga ki weakness dia ase, apni pratna kuri dibi na. Tai laga opor te kiba ekta bia dikhi ase, Isor para tahan ke deal kuri dibi. Tahan Isor laga nokor ase, apni laga nokor nohoi. Apni para tahan laga koi koi kena berabole kam nai. Isor para tahan ke deal kuribo. Olop time moi ke dibi de, time up hoise hoile bi. David to tai Samuel para tai ke anoint kurishe to. Samuel para kena tai ke anoint kurishe. Kiman excited hoise. Aya, itu Samuel to same kun Saul ke, Raja Saul ke anoint kurishe, itu para moi ke anoint kurishe. Moi itu bi itya to raja hobole ase. Tai iman excited thakishe bi pare. Saul para tai ke matishe, gana bajabole, gana kuribole. Aya, moi to moi la first position ase naki itu. Moi itya raja hobole first, tai iman excited para jaishe pare. Tai Goliath ke mara pichete tai shadi bi kurishe, tai la maiki, Saul para tai la bacha bi dishe. Jonathan logot sob bi thik thak jai thakishe. Hoile bi ki hoishe? Tahan ekta battle jai kena ahi thaka time te David iman excited thakishe. Tai bhabna kurishe ki Saul para tai ke train kuribo, Saul para tai ke modot kuribo bhabna kurishe. Hoile tai ki hoishe, tahan ekdin raja khan wapas ahi thaka time te side te Israel la maiki khan gana kurishe. Saul para tai 1000 manu marishe hoile bi David para 10,000 manu marishe koishe. Ketia etu hunishe, Saul iman gussa uthi kena David ke maribole khetaishe. Sob jaga te tai ke maribole khetaishe. David to iman opportunity paishe, dui bar, tin bar Isor para tai ke test kurishe. Enika opportunity paishe, tai Saul ke maribo para la opportunity paishe de. Saul dui bar bi tai la osor te ghumai thakishe hoile tai mara nai. Tai la sathi khan para to mari dibi, mari dibi, etu mara pichete apni raja ho jabo. Kiman bar tai ke temptation dishe. Hoile tai mara nai. Moi Isor la abhishek kura manu ke nochobo koishe. Kile koile Saul aro David para ki koishe? Tai kiman bia thakile bi, tai kiman moi ke maribole mon thakile koile bi, moi kile tai ke chobo? Moi to tai ke nochobo, Isor para hi tai ke chobo. Isor para hi tai ke moi la revenge tu lobo koishe. To tai to Saul expose kurina bera nai to. Saul to enika kuri ase koina bera nai to. Isor para apni aro moi ke mohan la leaders khan ke expose kuribole rakha nai de. Etu bishi janibo lage ami khan. Isor para apni ke deliberately test kuribo. Kile koile tai la nokor khan ke test kuri koishe Isor para. Apni etu offend hoi na nohoi, apni bia pai na nai, etu bishi important ase. Apni ekbar yate para ekta church para na bia pai na jabi to. Moi church la kile koi ase koile ami khan sob bi church bitor te bohi ase de. Ekta church para bia pai na jabi, apni bhabna kuro, tate sob thik thak hobo, no, tate bi same shuru hobo. Kile koile apni etu goti tu bohi na jai ase to. Hoi, moi kobo de, hosa para bi Isor para apni ke kunba jaga te alag ministry khulibole matibo pare kunba ke to. Mohan kunba to hodai yate thakibo de, namora tak. Hoile kunba to Isor para ami khan ke alag jaga te matibo pare. Nohole alag ministry shuru kuribo, hoile bi yate mon bia pai na najabo Isor la hoise koile. Khushi para olabo. Ami khan la pastors khan ba, ami khan la leader ba, ami khan la opor te pratna kuri kena ami khan ke pathabo. Ketia ami khan enika jabo, ami khan la ministry, ami khan la kam sob thik thak hobo. Hoile apni mon bia pai kena olaise koile to, tate bi enekai hobo. Moi ekta last story koina moi khotom kuribo. Ekta manu khan, ekta sheher, tahan ekta city, Dimapur, for example, mohan yate kiman jon bohi ase ni, manu borta bohi ase. Dimapur chari kena tai jai, tahan yate bishi ekjon ekjon ke bia pa paji hobo para, ekjon ekjon ke bia kotha koina bera para, manu ke bia pa para, manu para tahan ke bia kuri ase bhabna kura para, tahan etu jaga chari kena jaise. To tahan etu jaga chari kena alag sheher te jai thakise. To sheher te jai thaka time te ekta wise man, ekdam buddhi thaka manu ekta tate khara kuri thakise. Tahan koise, "Utu, etu manu khan kun sheher chari kena jai?" Tahan para etu ke hudise. "Mohan etu sheher te gushibole ase. Etu sheher la manu khan tu kinika ase?" koise. "Etu manu khan tu bhal ase na bhal nai?" koise. "To apni khan kile utu sheher charise?" koise. "Utu sheher te manu khan bishi bia ase. Mohan ke bishi bodnam kore. Mohan ke bishi mon jokhom kuri de." To etu manu para ki jawab dise? "Apni kinika jaga charise, yate bi manu enikai ase," koise. Matlab, apni bhal pa charise koile tate bi bhal thakibo apni. Kile koile apni etu guti bohi na jai ase to. To etu karne apni la sob area te hoise koile bi, ami khan spiritual discernment to, ami khan Isor para ami khan ke ki koi ase, etu te ami khan biswas kurina olabo lage. Amen. Etu right kind of faith apni dhuribo lage. Aro enika kurina right kind of faith bi apni, phutani aro offense. Phutani hoi jai aro biya pai jai, etu sobse dangor hindrance ase apni la spiritual growth te. Ahibole ase apni la family te, apni la relatives te, apni la relationship te, apni la church te, etu khan toh thakibole ase. Hoile bi Isor laga, apni Isor laga atma la bitor te, apni Isor laga atma te apni follow kuri ase. Isor la atma pra apni ki koi ase, apni Isor logot relationship kinika build kuri ase, etu pra apni ke kobo. Etu pra apni ke spiritual discernment age te loi jabo. Aro enika hoise koile, Isor Bible te koa nishina, ami khan sob tu Isor laga chokra, chokri ekta hobo koise. Amen.